Zabawa nie ma końca. Brzękacze próbują zająć kolejny skrawek terytorium i rzecz jasna, to nam przyjdzie je powstrzymać. Tak się akurat składa, że mam ochotę wyprawić im przyjęcie powitalne. Za honor naszych braci! Standardowa misja. Zabezpieczcie stanowiska i przygotujcie się do ataku na okręt. Trzymacie pozycję! Wszyscy urodziliśmy się, by walczyć! Zyskaliśmy stanowisko dowodzenia BESZ. Odbezpieczony, odliczam! Odbezpieczam granat! Zmieniam broń, wchodzę w bliski kontakt! Pojawił się Darth Maul. Poszedł granat! Rozkazy są proste. Zabezpieczyć tę pozycję. Obszar jest już prawie zabezpieczony. Tak, trzymać! Do ataku! Dołączył do nas mistrz Kenobi. Poszedł w granat! Nasze siły straciły kontrolę nad stanowiskiem Crash. Przeżył Darth Maul. Ostrożnie, bracia!
grę. Stanowisko S nie jest już pod naszą kontrolą. Rozpoczęliśmy zdobywanie stanowiska Aure. Przejęliśmy stanowisko Dor. Widzę, że to dla was nie pierwszyzna. Pojawił się Darth Maul. Skupcie się. Rzucam granat! Zdobywanie stanowiska Dor. Przejęliśmy kontrolę nad stanowiskiem Dor. Krawiaduków wkroczył do bitwy. Odbezpieczony! Odliczam! Zabezpieczamy stanowisko S. To im pokażę! Tylko ty? Zabezpieczamy stanowisko Dor.
stanowisko Aure. Zdaje się, że arcyfrękacz Grievous dołączył do walki. Bo Rex nam pozazdrości. Dołączył do nas mistrz Yoda. Uwaga na rakiety ręczne! Pojawił się Darth Maul. Zajmujemy stanowisko Dorn. Zajęliśmy stanowisko dowodzenia Dorn. Znacie rozkazy, przechwycić te stanowiska dowodzenia. O co chodzi? Pojawił się hrabia Dooku. Tutaj jestem. Nasze siły straciły stanowisko Crash. Haha, aż widać przerażenie na tych metalowych pasjatach. Chyba dobrze wam idzie. Jest tu mistrz Yoda. To był Darth Maul. Ostrożnie, bracia. Używam granatu! Zdobywamy stanowisko S. Jesteśmy bliscy dominacji w sektorze. Nie odpuszczać!
przetransportujemy was na pancernik. Paratystów czekają kłopoty. Biegnijcie teraz do transportowca. Dla was to dopiero początek. Skakujcie do transportowca. Wszyscy na pokładzie, lecimy! Wiedziałem, że dacie radę. Następna stacja, chaos i zniszczenie na pancerniku. Gdy tylko wylądujecie, musicie zabrać się za odnalezienie tych celów i walić w nie, czym popadnie. Mistrz Joda przybył nas wesprzeć. Poczniemy ten pancernik na złom, bracia. Dalej, zrealizujcie cele. Zabezpieczamy cel. Bezpośrednie natarcie, już! Nie masz dość? Przejmujemy kontrolę nad celem. Pojawił się generał Grievous. Odbezpieczam granat! Już prawie się udało. Wykręcacie niezły czas. Przejęliśmy kontrolę nad celem. Dobra robota. Przejdźcie przez brodzie i przygotujcie się na kolejną fazę. Bracia, dotarliśmy do ostatniego celu. Zniszczyć go i będziemy mogli się stąd zwijać. Odsunąć się, granat! Rozpoczynam szturm! Używam granatu! Nasze siły atakują cel.
brzękaczy dołączył hrabia. Używam granatu! Dostrzeżono generała Grivesa. Patrzcie na to! Zamiaru nie ma. Namierzam i otwieram ogień! Do wroga dołączył łowca nagród Bot. Już prawie! Ostrzeliwujcie ostatni cel! Mamy tu sprzymierzeńca! Republika wysyła wsparcie! Tam masz! Unieśkodliwiliśmy cel. Takiej precyzji można oczekiwać tylko od klonu. Oj, to się brzękaczom nie spodoba.